Мелисса ташла? Мелисса? Ташла. Уйти, батьки, уйти, батьки. Ой, мӗнле ташлать. Мелиса. Мӗнле ташлать. Ой, ташлать. Ой. Мелиска. Мӗнле вӑйлӑ ташлать. Мелиса. Мелиса, Мелиса. Мелиса. Мӗнле ташлать хитре. Ой. Пӗчӗк хӗрача ман. Уйди, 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 уйди. Маттур хӗрача. Мелиса, Мелиса. Мелиса кунта кил. Мелиса. Ой, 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 ой. Ой, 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 молодец, молодец. Маттур хӗрача. Пӗчӗк хӗрача манӑн пур. Ташлать мӗле. Чӑваш хӗрача. Пӗчӗк хӗрача ман. Мелиса, Мелиса. Хӗрача. Денис, кунта кил.